Vere. Mama zongera amanyanga nk'ubusogana ndaro. Babarire. Nurudanda zotagenze neza. Sina nashatse kugutega. Alo. Wikiza gakomeye. Uno munsi shahuye n'umugabo atarakagabo. Aba. Urabizi ko ntinya kuresha. Arico gitumye ngira ngaha ntafise umukunzi. Ninda nindesha. Izo ntoki zawe. Umenga nibimamira. Zozihindura ishifu. Managuze iyo sura yawe. Ibihe byabaye. Bigutuma uza ushavuye kurya. Ubwambere mbabarira kuko nitwaye nabi imbere zawe. Sana kurungikira Ya miwi. Naam. Amahoro. Mugenzwa n'amahoro. Yego n'amahoro sinzi namwe. Turashima Imana tubafashe iki. Mbore sinzi ko nabani. Wihenze utaravugana icyakuzanye. Hari umukobwa yantumye ibintu sinzi ko yambwiye ko ari ngaha baba cyakwa ari haje. Rero narinzanye ibintu yantumye. Yakubwiye ko yitwa gute? Sibuka ndambwiye ko yitwa Ona ngo kumenya neza. Oh, my sister look good. Babiri cyane. Ugiye? Nuyu. Okay. Oya. Aristide. Baby bro. Bishasha bitireye. Nisa. Amundo yatamuye. Nabuze n'amavuta nisi. Abo wanaganda kugora. Nk'ize za mpuzu wari wambaye ku isabato. Zazindi
zimwe zo kwisabate. Zijyanye. Ndazikeneye kweri ko ari akantu icanjamo nteje gukora akazi. Kirazamba. Umengo wari ubizi usanze nazimesha. Aho ya. Big up msa. umuhungu isakoshi gwiza nkuru waropoye bemo bazi yuko uzokantiza ninatembera wadani iwanje ushaka ntuzintize kweli ni Augustin gusa sinoyipima ujyana umubona ugenda muzi ni muntu mwiza ujya ntari bikuye none urasubira ku mugoroba rero fresh marango ndakora abawe hari warumvise yambwa iwanyu yarapfuye oya yari yapfunitse urira ajya hirya gato ndakuza itinyamo nongirire nabi ndabonye impamvu uciye ushitse ushika ngaha wari wumvise ko yapfuye wako usigitinyibwa kweli we sawa wapo Ni waheza kuvugana na mushikanje ucuza hajya ndabukene sivyo? Sawa. Nakoze. Thank you so much. Urakoze. Watinze cha? Amasaha amaze gushika. Twebwe imisi yose twama tuzinduka mu gatondo kugira ngo izuba rize kugamburira twaje kudandaza. Nico gituma rero inza namaze gushika. Mwakoze cyane. Urakoze. Kumengo wagize ubwoya kugiziki. Nta na kimwe ntabwo wakwenye cyose. Nitora mera kwa wiki. Urakoze. Hanyuma mushobora kumbarira akazina kanya kugira ngo uwundi munsi nibagaruka nzomenye izina ryawe. Biko kiss nawe. Mufite akazina keza je nitwa Mwarimu. Hanyuma niba ntagoranye byo kunda ko mu makana y'ikanya kugira ngo uwundi munsi ninabakenera cyangwa niyo. Okay, nakibaza ndaguhe. Sante ngokesi. Urakoze. Sawa. Mama ndabumenye ibura ni nyinshi. Kora ntwarira mu nzu. Nimuragana na sammy ngiye ngaho ndagarutse. Sawa mugire urugendo rwiza. Emwe nanje ndaha kweli. Ndaje. Ni sawa? Ni sawa. Urameze neza? Cyane. Meze neza. Urakomeye namwe. Yego. Akadugu kari kanyishe. Ha? Nona kuguma. Ni ukunyene bimeze. Gira sport. Kandi ndazi ko mwayikoze. Rero hariya mugiye mu mwanga kuvoma hose ni sinamagenda kuvoma. none umva kakubije. Wewe kenshi mbere utuma umukobwa wawe. Wewe utagenda kuvoma nibihe. kandi naricunguye. Yego sha. Wavyibagiye. Je baramaze kugenda ni hatari. Aha ni jewe ngenda kuvoma kenshi. Bari sana. Bite none? Bize neza. Ndakukumbura. Warese nduganye n'ubusa. Ntacyo nshaka ko tuvugana. Tushobora kwicara hajya tukavugana gatoya. Yego nta kibazo. Ndabona bucubaka. Yego, icara hanyuma. Nagenda kubwira amakuru atanguye neza ku mukobwa wawe. Amakuru make ko nziro iwanje atava muhira kiretse ndamutumye. Habaye ikihe kibazo? Oya, ega si ikibazo kinini. Ariko kibandanije ashobora kumugirira nabi. Hariyo gira ko nk'umujyi gisahi. Reka kunjaniranya niyo ndiko ndaje. Ubuheruka turi ku mugezi kw'ibomba. Harabaye imishamirano y'abahungu babiri batumvikanye. Roy acaja hagati arabateranya kandi vyarangiye bibaye nabi cyane. Kandi iyo ngeso arayifise kenshi.
iyo habaye ibihe vyose gushamirana ko abantu babiri batumvikana yama baja hagati akabateranya. Ni nayo mpamvu narinze ngaha kugira ngo uwicarire umukobwa wawe, kuko niyabandanya iyo ngeso bizomumerera nabi cane, kandi uzi ko dukijijwe. Ivyo bikora rero iwanje Niroye urakoze kumpa amakuru, reka nzomwicarira. ariko sindagutumye ngo umuturubike umwicarire nk'umuvyeyi, ukava wibaza ngo sinagufashije kurera. Oya, nziga inzira ruvyeyi nzobicishamo. Sawa rero, nta mwanya mfise, tuzosubira kubera hari utuntu ngiye gukora. Murakoze cyane. Sawa. Karibu. Murakoze. Kwambuye ibirato. Nabonye ko ntuza ndabyambaye. Oh, nanakimwe. Murakoze. Aha. Ngiye gatumanze sibyo bine binahaje. Hanyuma mwotora bintu vya kesi yarambwiye ngo nabibazaniye. Oh, ko bigaragara. Umuguru umwizigi. Umengo umuntu akubwira ikizere. Uwo mubera umwana mwiza cyane. Nashime cyane inyifato washoboye kwifata. Ko washoboye kuzana bino bintu ukabishikana ngaho. Ko ari abantu benshi cyane iyo dushora ibintu baca bagenda. Ndagushimiye cyane ukuntu wifashe. Inyifato yawe. Murakoze. Kandi no mu maso yawe bigaragara yuko uracyafise indero. Ndakwibarize gato. Hari umuhungu nigeze kukubona muri kumwe nawe gutya. Muremure gutya yirabura. Afise agashatsi inyuma. Uvuga basi? Ya, uyo nyene. Uyo muhungu shobora kumubona gutya. Agize ikidano. Ni birebire cyane mugabo gusa ndifuza twariganye ndifuza ko numva. Wow. Muravukana? Okay, urashobora kuzontwara iwabo. Yego, canke je nimvira ko tunomuza. Mukazoganirira ngaha. Vyari vyiza. Mugabo
ndifuza kumutera aga surprise. Okay, kandi ntuzomubwire ko twahuye. Okay? Shaka umunsi azomore gusa giturumbuka ndatuyiwanyu ngo ba. Hahandi azoca atangara. Uwo bumfashije nkuko nabikubwiye ubwa mbere, ndakuravye mu maso yawe. Umegura umuntu w'umwizigiro. Umuntu akurikije ibanga wo rikora. Rero ndakurikije iryo banga ntuzomubwire ko twahuye. Shaka kuzomutera aga surprise. Sawa? None je umva mega nivyo ukunda. Mbabarire cyane. Twebwe iwacu ni mu misozi. Icyo ni cyane. Hamwe ikindi kigira kabiri kandi ntushobora kugenda aho imodoka. Ntushobora kugenda aho moto. Ukuvuga ngo yandi amajambo nta depense ntushobora gushika. None mwe murabana bo mwinshi. Bamenyere kugenda n'amamodoka, amamoto, amakinga. None twe kweri birashobora. Oya, je mvume mega nivyo ukunda. Kubera iwacu izina mbe wavuze witwa nde? Mwarimu. Jewe nize ibururi kuri kiremba si. Ibyo kugenda n'amaguru ndabimenyereye cyane. Nibwo Imana yamfashije ndaronka akanoti. Mugabo ubuzima bwo kugenda n'amaguru ndamenyereye. Please ndagusaba. Fasha unyemerere uzomutera surprise. Mbenye no tukunda. Ndore cyane. Banyita sammy. Sawa. Na utibagira ariko nakubwiye neza. Nkubwiye. Shaka kazuba na surprise. Okay? Surprise ndayumva sana. Yeah. Ndayumva sana. Kabusa je untahoze gato. Kandi umbabarire cyane. Ndashobora kwandika nakugora bivanye nuko nyine umva kubishoboye. Nawe niko nakitegereza. Mushiki. Niyatatu. Gusa boko ari wenyine witiye mu bwawe. Kumenyera wose. Nakibanza karimuye. Thank you. Narinzi kuza ku umwana mwiza kuko nakare. Igiye gusa nabona ishusho yiwawe. Nabonye ko umwana mwiza kandi umwana mwiza. Okay, akazi keza. Sawa nawe murakoze. Pili mushireka. Nimbutse ko arabafashe guteka. Je turaba hagati ya jewe nawe wamuvyaye. Bakambwira kuri shinya karenga tangara. Uwo nawe ni mupfaniki. Urigize ibuye ni kuvuga ivyo ndiko ndafata ivyuma. Mawe uracho dufana. Ntaco. Ubu rero yiyadukije akiriza ukuboko mutazi nani kubera gatabigize kuri jewe. Yo. Mama twahuye kwibomba ndamudindiza yakwiswe n'undi muhungu rero asigira inzigo yuko azonkubita nta kindi. Yoy utahagarika iyo ngeso wadukanye iherezo bazogukora amenyo ugateranya ntiyeregwa. Changa hadukahe. Mwari mubiki ko watevye indani namabe yabukoreye Wapi? Nabonye ari umwana mwiza bisanzwe ko turaganira bisanzwe. Ahubwo nyene ndabifise ikintu nifuza ko tuganirako. Nuko nyene akanya katanyorohereje. Sinzi uwo nkundira nkashikana tuno tunahoye fama nkagaka tukavugana. Okay, nanyandikira duhure canke ndakuhekeye tukare turavuga. Byaba byiza. Okay, sorry reka ntarakano gatoya cangaruka. Sawa nta kibazo. Okay.
Ciao. Senyene mbone n'imvura nyene yaguye sinzi ko kabuma tubana tugenda. Tunyaruke kubera habutwa hanyuma kese nkuko nananye ndabikubwira nanifuza ko tuganira kundi mvira aho mbere ikiganiro cyacu birangoye ariko reka nihangana kuva navuka ubu tuko turavugana ndafise imyaka irenga 20 hanyuma sinzi ko nakuze nkuko abandi bahungu bose bakura ariko icyo nizera kandi nemera nkuko rero bimeze mu myaka maze sinabwigere ngira amahirwe yo kuba ndi kumwe n'umukobwa nkuko ubona turi kumwe hama umunsi wa mbere ndakubonye narakubonye ndagushimira hanyuma umutima uranyumvisha ko nubwo nihanganye imyaka myinshi kutubaka kubivuga ko ntobwira ntabikubwiye kese Kiss me, you don't. Kiss me, you don't. Kiss, ushaka nikusigurire gute? It's okay, continue. Joteme Kiss. Nakupenda Kiss. Nakupenda. Nukuri nije cyatuma n'umuzi. Nubakuza kubikubwira. Sindigera ndayibwira umukobwa n'uwo mu buzima bwanje. Ibi niko ndakubwira ndabikunda mu mutima. Birashoboka ko ushobora kuba warahuye n'abantu babikura mu mutwe cyangwa mu kanwa gusa. Ariko jewe nimva indani. Sinigeze ndabibwira umukobwa n'uwo. Mu by'ukuri ndagusabye. Can you love me? Nimva igisabo cyanje. Okay. Nakumvise. Okay, ndaguha impanuro zawe. Amatraba kuri telefone ndaguhimisha. Zandike. Gatandatu. Gatandatu? Yego. Gatandatu? Gatandatu. Hamarimo. Gatatu. Rimwe. Indwi. Rimwe. Umunani hama gatandatu. Izo nizo nimero zawe. Nitwa mwarimu nakubwiye. Urafise ahantu wigisha?
oya sinigisha sinanaciye no ku ntebe y'ishuri urazi gusoma ibyo mukuru wanje yaranyigishije nako muri umunanje yaranyigishije okay arazi kwigisha ntibibaze ngo mwarimu ngo ni kubera ko nigisha mu izina ryanje oya je nayifatiye kuri izi nimero wampaye sawa amareka ndabashimira ku kanya mu mpaye nizere yuko imishu muza kuyimba okay see you by 5 amareka ndaguha umugwi Mwomba? oya nta na kimwe Okay, thank you so much. sawa mugire ibihe byiza Oh, okay, bye. sawa musiga Do you love me? Je t'aime, Qu'est-ce je t'aime. My God. Sister. So. Oh, uraberewe. Thank you. Oh. Ama pardon, je nitwa Augustin, sinzi nawe. Ngiye nanje nitwa Kesi. Oh, Kesi, byiza cyane. Kesi, mbabarire je nkunda kuvuga cyane. Usanzwe ubangaha nyine ko sinzi nawe ariko nyihanganire nyene tu. Ya, nanje bonga kuri foto ya Rushanga. Ubangaha? Ya. No. Umva turababanyi. Warusanzwe none unzi je. No? Oh, gusa birashoboka. Ko nari maze imyaka myinshi nkari ngaha mu Burundi. Tumaze nka 2 semaines ngaha niyo mpamvu. Niyo mpamvu tanzi birashoboka. Hama umwana mwiza nkawe kwambara uko wayi. Nambaye gute? Oh, ukwiye kuba uri smart. Birenze ngaha. Ndabona umenga n'imvira gwe. Venga, cyangwa nk'iki. Doko. Ama ngaha ngaha ko abana amanitse nakora kubwira umukobwa nkawe akora smart naje mva mu gihugu cya France naje ngaha ko umukobwa akora ndetse Sondi capable de faire un film programmé. OK? Merci beaucoup kwanza. Wakati hama ngiye kirago ndagani mwezanje. Okay. Hai, uvuga nawe cyangwa gito. Uzi kuta kumwe? Yes. Uko sekonsanyi. Zona nseti. Sister. Kanda giye. Okay. Ama nakubwiye atwapo. So, bye. Mwanzo ndindira. Wari kintu kimwe wibagiye. Uratigatikwa. Sana. Tungora kuma mwanzo ndindira. Abasa uravuga yuko tuyuba cyane. Reka na basi ndakwiga kandi tugiye. Ariko bonebwe nubwiwe nka basi, hagarara. Hagarara uko.
Indira. Ini murongo. Nagaze. Sawa. Nanje mpereya. Sivyo? Mpereya. Okay. Jenda gushobora ntubongura mukuru wanje ingo. Reka kuntwenga. Ate kino nimbiri. Mbwize kino je marasa rashushe. Ngiye kumavana kugutumutwa kwa. Wewe, jewe. Sawa. Yose ndakweka je nkaze. Ingo. Tena jino wangu kashobora. Ndaguha umutwe nkoko kandi ndazi katawuma. Naje nkagushobora. Je ndaguha isabuni. Twagiye ho. Reka kumpamaganye ndaguhamagara. Sawa. Reka kuntwenga. Ugomba kuzumvira umunza. Je musigaye nkazi. Reka ndagukwega utanga umaramara. Ahubwo raba yambwe yacu ntikubone ndagukweza. Wafashe mu nakaya. Nako. 2 3 Ndarusha. Warugo mutenga ndabizi. Siko. Agatebe. Keza. Amuzuzo utuzanira misi yose ko utashuve ku kazi. Intero kunini. Hari igihe nza narusha. Ndakunda. Ndabizi. Ariko urazi. Urazi ki? Tega ndasikinsha. Cyagute. Kandi cyane ubwo bakorere. Mana cyane ugira utangwa kuzana ibintu by'ibazo rero wenga. Wabusa ngatanyisha umfise. Ndatse kuva kera wamwe imbere ngi. Vuga no. Ndatse ko tucyashise. Dore twagiye kwibamba. Rero afanye twarahuriyeyo. Hanyuma ibyo mfite n'ikibazo n'amani. Cyagute. Sibisanzwe. Kuko waramukubise, waramututse, wamwivye amazi, wamutwaye ikidumu cyane. Nigaze nyabaki. Kiranteye ubwoba. Umva amahoro turi kumwe na kimwe. Nakubona ko amaso nyine ateye ubwoba zino dufite ikibazo. Jema afite ariko n'umugenzi wanje kandi cyane. Nyine dufite niko cyune nyine byabaye hari nyine kubumba. None bimbarire none. Umbwiye ngo ufite ikibazo bihari bigereka biza kugarukira he. Kimbarire ndakimenye ari gitorerwa umuti. Siko. Hakunuka kuma gatuza. Kuma hamwe hamumbarire. Tekana kuma. Ndaba kandi. Twenga rimwe. Chumbarira rero. Nyine twari kwibomba two turavoma. Mafi cyarwana na Aristide. Nyine nanje ko ariho nari n'abakobwa nyine babanye ngaho haruguru. Nyine turakoma induru nyine tubatera kugira ngo bagwane nyine biryohe. Rero gushikiza isaha mafi cyo karamura. Ndiye cyese nta kibazo je numva munga. Ikibazo nyine kirahari ni kwezi naguma nkokeza intambara. Kandi mafi nabo baramukubise. Vugisha ukuri kuko je siniko numva ikibazo. Urumva bisa nabyo. Nene umva yarakurenganije kweri sister. Nkuye gufata mu nzira akakugomora. Urabizi neza yuko burya gateranya ngana n'umwicanyi. Kandi urazi yuko icyaha kwicana muri Bibiliya bakitubuza cyane iyo tugiye gusenga. Nyine jenye navyemeye cyo ndakubwiye naho kwica kunsabira imbabazi. Sawa ndavyumva sister nzomubarira amafi. Mugabo sister ukuri ibyo bintu mu mutwe. Urana uri umukobwa kandi uri kurakura. Tuzavura usanga bakumanisa ahantu. Sawa? Vyane rero. Kandi bice bikuri mu mutwe cyo n'ikibazo gitoyi. Sawa. Cyaheze. Sawa? Akoze. Kandi uzosubira kunsinde. None umusoro ko nakunesheje.
Moja kenura. Rakoze. Yego. Nene kuzindukira cyo ibiti kandi warahije kurema ngaho. Kubagonye ibiti kikije muga. Ndeke kubishagasha. Intware zo ngaho urazibarigwa. Aha zirona ntiworaba. Imvugo zose. Wewe wakujya ingorane kure. Aha kundi intware cyane. Bariya naho ifu. Aha zirona guhera ariya hose. Turarima tukarimarima. Pore sana. Twebwe hariya hakurya iwacu tubangamiwe n'ifuku. Usanga nyene bagendereje hariya ebana ukarima ugasanga nyene ibintu byose byawe byononekaye kubera ifuku. Rero mwumva ko ari nkwari. Hanyuma simbe nk'umutira w'imfiza na kanera rifise akanya gatowe. Bana ko narinzanye imbere. Nanje kwimisha. Kwimisha? Ntumbwire ngo nibikunda ndazi ko ufise imfizi. Barabimbwiye ababanyi bose barabizi ko iwawe niba bakunda gukura imfizi. Kandi narinzanye kano kene kanje kugira ngo ntore ko imbego. Mbega mutamakazi mama wawe. Ku bintu yangiriye uribaza yuko ubu nopfa kwizera uwo ari we wese. Mama yakugiriye ibiki? Ego kwe. Naramuhaye isake. Yaje ayikeneye cyane. Ariko sinabonye ibyavuyemo. Yari yanyemereye umunsi. Ntiyampaye naka. Twe muhiri wacu ubwo ntamwe ko tugifise. Zose zarapfuye nibaza yuko birashoboka rero iyo yiwabi bikaba byarajanye. Kwera imiswi duheruka ni yanyuma kandi yajanye n'inkogo zose. Kumbe rero mama ntiyaguhenze. Hanyuma ikindi nibaza ko tucibikorerako. Ubona ko igeze kwiba. Shaka nyene ufashe unyimishirize. Wowe ucu yampa imbere? Je nta kibazo gusa wowe mfasha kubera ko akagahene gasigaye kasaze. Ndagenda kuragira nyene gashaka makiruka no gushangaza abendambara. Naho tuzoba turiko turirinda ibibazo bene ivyo. Sawa nta kibazo. Sinzi ndayigusigira canke ndayitwara. Ndayitware muhira. Isige yizirike ngaho ndayijana ni naduga. Sindaheze ibikorwa. Sawa. Zirikajya heza. Sawa rero muto. Wowe usigare hari ahantu nari ngombe nkubitira haruguru gatoyi. Kanongiye gukura hano ko nkaye umuhoro. Ama. Bapfanye ngwiki. Nari nibagiye. Ariko rero ndabire. Imfizi zafise ibintu zigira. Zigagira imirenza arenzako. Hasanga itasana. Cyewe uzocu yansubiza. Nta ngorane. Sawa. Akibazo. Abura bikoze. Ibiki Ivyo uri kurakora nyene. cyahe gashaka ndiko ndahonyora ubugori butamye. Ndabukuramo kugira ngo biheme. Nyene ko mbona ibiharage ivyeze. Waributse gutanga amafaranga ya wa muntu yahari. Doramuhashani nabigurisha narako byeze none sindoge. Hanyuma Samuhungu akubereye umwumbati. abona
nanje kugwitana kugira ngo tugende kurabaza ya mitego yacu turako twafatishije. Sinzi ko wowe wagiye. Sijyafuka umuntu agiye nasanze atani imwe irafatwa kandi je nza gusubira mu kabande sangahe saa 9. Sawa ntakundi rero. Je reka nsimbire muhira wese garura ko turasubira. Jega naje ngira ntayo kandi umviriza. Kuce cyufata bijya bigori. Ubiteke muhungu je numva wapi. Je nuzi ko tutigira n'umunsi numwe tuvyibukanye. Wese garura ko randagiye kubikora. Mbe kutambariye byavuye bigenda gute wa mukobwa. Nta makuru meza ndaronka we naronka nzokubwira. Yawe nta makuru meza ho kurose. Warambonye gwe. Aho gasuzugura zuraheba. Oya muhungu wewe. Keke? Ingo gato. Keke. Come on. Thank you. Mama. Ndakwibeze gato. Ujya mutipegeze kuguzanya ngaho ibintu uramwibuka. Ndamu. Okay, twavuganye no munsi ko mpava ngenda iwawe. Mugabo narondeye muri telefone yanjye nimero ziwe nazibuze. Rero sinzi ko office nimero ziwe kugira ngo atuzime. Nimba narazanditse, nimba noba nibagiye izina noba naranditse. Uwo buzifise kugira ngo atuzime. Atifise ko kuzimba. Ngomba urumva twavuganye ko nza kugira iwawe. Rero nazibuze kugira ngo ataze ku address nze kumenya ahantu nze kumenya moto kunza gufata nze kumenya n'ahantu maza nza guhagarikira. Okay, nana dufise kana dikojanye. Thank you. Hodi. Hey,
Oh my god. Asikuberewe cyane. Umengo ndafite Beyonce, ndafite Rihanna. Bazoma. Attention. Zimbere zonyine. Thank you. Hello? Yes, hello. Muri bande sinabamenye? Okay, ni Mr. Sammy, ni Sammy. Sammy twavuganye ko nzakuza uno munsi. Ya nagomba nzuno ubunyene ahubwo nashaka kugira ngo atumereze adresse kugira mpave mfata moto nze. Sawa ndakwibutse. Hanyuma ndaza kukurikira adresse muri message. Wewe cunyandikira muri message ndaza kukubwira aho uca urukira. Okay, nta kibazo urandungikira adresse kuri telefone hama ngira nzubunyene. Sawa urakoze. Haro kandi ndi mu bunyene mubabarire. Nza kumwika mushikanje niwe aza kuzakwakira. Gusa ndakurikira message itomoye neza kugira ngo ushobore kumenya ko ushobora gushika muhira byoroshe. Okay, uraza kumubwira namba jinxi ya déchiré ni shati. Sawa. Murakoze cyane. Tunyandikira ubunyene kugira ngo make mfata moto. Sawa reka ndakwandikira mu kanya. Sawa. Urachashaka ko tujyana? Nakubwiye turajyana. Ndaturabe nomara kuja kurongorwa nimuzoronga brother together. Nzoguhamaga jewe umugabo natontango. Nzogukumbura ni waje kumugabo. Hapi hago tugenda. Intuno nagahinda bizomara. Nda kwanza kwa matrese ku telefone. Ciao. Abo. Ndazinga kwarusha. Karekana mwana were. Nandi sinje yaki. Urayira wangaho na. Wachurizanye nabi. Thank you. Isi siporo ni. None tambuka ngaho. Reka ngize bukiye no. Irukanga my sister. Reka. Okay, nagusiga reka je nagusiga. Come on. Okay. Okay, basi. Sinzi ukubigenza, sinzi no kubikora, icyo nzi nuko iyo utegetse So, fit. So, Ibiki. mumbabare gatoya. Nanditse harya umusaza wanjye ni wewe. Ya, nije Sammy. Nije nitwa Sammy. Ariko yambwiye ko wizana n'umwe ubundi. Uyu ni mushikanje. Nize ko atari. Sawa? Witwa? Roy. Nitwa Sammy. My sister witwa?
Kesi. Yitwa Kesi. turishimye cyane kukubona. Karibu. Namajaye. Ni hafi n'intambwe zibiri gusa. Okay. Come on. Ananzoka ngai hari inga. Ahani uri nzoka isayoti nga. Wow, thank you. Nenda. Turindira gato. Wewe manuka nguru kubwa. Manuka nyamakara. Manuka na kimara. Twagiye. Manuka? Why? Aya muhora muyani? Aha neza cyane. Tugende. Tugende. Aha twashi. Bisa munani moto. Yego gufata 10. Yes, oh la la. Okay, twagiye bye. Come on, nakuke n'umurikirura. Come on. Amasa ugomba tuje kujamira. Come on. What? Turasigaje isaha. Tugende. Makurata! Hiwi! Tugende twashinze. I'm joking, my sister. Bravo. Ibintu urabizi? N'imyenda. Nimwagaruka nzoba. Indagaruka ngaho. Ndagaruka. Byawe. Kubera? Karibu twashitse. Thank you guys. Twashitse karibu.